We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. Entagido koireneria na ende mbiemono abantu bamintu andonse smole lero litikolia kabere ngotalira chinyagitali cheito lero mugaso tigaliringora ngotara botuko lero na decide ntali mugaso ndole abaroiri bali chi ward mbatakire Christmas ikia mbaya no na matundoka nanga kuru chibesa chirocho kera chibesa warule ku January mpaka bono lero na matundoka sabantu bali barwalite nakyo narolenga chinyagitali cheito nchiribobe nonye chire chingotu ndaito watebanga mna na promised ngo chiro sinde chibe asabantu baitu bakurwaligu babwena na endembe kabanyagitali abange sinyagitali echi moko ngalibaga maliogia mange kara akirire ntogendera okolega asingia tokonye amagima y'abantu baitu nyagitali mna yetago nere go savu mpaka mansae mwino na nduru twaruroro nduru ne nyagitali enengia erabete bia lakini omokoli omuntu nanyorolie contracted na atebire abe terminated ikera kuruto mwega astanya okora ya nduru dadanga contract onye kwa nyolre gas last mega siere ndo gwakana nya gastraira naro ya nduru ajita kabika chichuma nkego atageta sok chibesa ntoriko mwabesa to terminate contract eri ikera ya itre chingaki tonya ko omuntu ranyaro tokonya kukore contract yo kwagacha perimeter wall ya nduru kire ngambi yamono asogocha gotorora gabano ito Kisii County ochire gotorora senyagitali yeito ya Nyamarambe bono ni gotogote anga gabana egwiheko na pongesi ekiagera otocharirie ngaki yeiga Yesu guku asa marieta